Ár Nuacht. Inniu démórt an 3 lá bealtaine 2035. Inniu breth lá cheáin agus is sé breth lá grifhúr even é freisin. Bhí tiltte an a réir I lár na carach. Bhí ar lán daoine eile aistriú amach. Rinne Ahmed paintéireacht le na iadi. Tá an trimach fós an. Fuair síomha Teddy ón na seanamh. Cuddles is anam dó agus tá sé anglóite. Dinan feramóí a 7 níhil ar nóhan bia a chur ar fáil dúinn. Tá plúcha ar gcrathar Alexander agus tá ar fannach de stig an tachtain seo. Inniu an lá is teo a bhí riamháin in éireann. Raig céile go dtí an zoo amórach. Tá míad ansásta nach mé go ring oberháile a dhéanamh an nocht, tuisc go mbeidh an teocht os cionn dahad céim. Tá Christóir ag súil go mór le na iadi ag an arís go luath. Mhairg an fórsa teorann 10,000 duine inné. Le muid agus ar gaiid an síl san órap a chosint. Tá sé Bronnadh ach riachtanach. Le cuimhe an leabhar an garbháin. Tá sé anghranmhar agus han na pictiúirí go mór le. Ár Nuacht. Ár Nuacht.